mon anbras ou. Mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son lakour. Bonzour. Refleksyon. Le Psaume, chapter 31, verse 3. E i eksplik nou ki mannyer nou devret kontan nou lennmi. Mon konnen i difisil, me i pa enposib. Si ler nou deklar nou konman bann dimoun ki annan lafwa. E ler mon annan lafwa, mon krwar ou lafwa ki ou'n gannyen i bezwen sorti dan Lekritir. E ou'n antre dan relasyon avek nou Kreater. Dan sa ka, ler i dir kontan nou lennmi, parey Som 31, 3 i dir, i vo lapenn si nou debout lo lafwa, nou pa debout lo laser, nou kontan nou lennmi e nou pardonnen. Sa pour montre pour dir nou bann zanfan Bondye. E nou'n batir nou lakaz lo ros, pa lo disab. Mon'n fer sa sorti bomaten konman refleksyon akoz dan nou pti pei ozordi, nou tann bokou dimoun i nonm non Bondye, i dir ou, mwan mon kretyen. Me ki ou fer pour ou determinen ou zanfan Bondye e ou kretyen? Annou pa bliye ki Bondye ti dir dan laparol. I annan ki pou vini, pou vin koz lo mon non, ou pou konn zot par fri ki zot prodwi. Mon poz sa refleksyon la pour bomaten. Alors, annou pa zanmen rod bat latet personn. Parey ozordi, mon pe antann, letan mon ekout serten sa bann dimoun ki anvi vin politisyen, ki anvi vin Prezidan Sesel, kot zot pe koze. Alor, atas nou a tou moman avek laverite. Me dezyenmman, akoz nou, nou en parti politik ki napa nanryen pour nou per, napa nanryen pour nou kasyet, napa okenn mansonz pour nou koz avek dimoun, annou, silvouple, pa ensilte personn. Annou pa desann dan sa rigol ki serten sa bann politisyen ki anvi swadizan diriz sa pei, zot ladan. Nou, nou pa pou antre dan sa rigol. Nou pou reste lo laverite, nou pou prezant sa ki reel, nou pou prezant en semen pour nou kontinyen lo sa semen stabilite, prosperite, pozitivite, devlopman ekonomik pour ki tou Seselwa i kapab viv byen, tou Seselwa i kapab ganny en meyer ozordi e en meyer demen. Mon'n met sa pti video akoz mon santi politik ozordi, konman LDS pe ale la. I dir nou pa pe ale dan rigol nou. Akoz nou ale sa pour sa bann dimoun ki dan rigol. Me mwan ler mon tann sa, mon war li lekontrer. Mon trouve pour dir LDS, parey mon'n deza dir, mon krwar semenn pase, LDS i dan rigol, e sa rigol kot zot ete pe anmenn zot dan desarz. Pe al perdi LDS. Mon pe dir sa akoz i annan en levennman ki LDS in antreprann ozordi dan Maison du Peuple Investigation Committee. Jerry Sopha pa pe defann Maison du Peuple, me i pe met devan Sesel ki mannyer LDS i fonksyonnen. Sa komite i konpri tou bann dimoun lo kote LDS. Kestyon ki nou pou demann nou lekor aprezan, ki zot lentansyon? Ki zot lentansyon? Zot lentansyon pour mwan i kler. Se en malis. Zot le fer parti US. Be mwan, sa lenvestigasyon ki zot pe fer, zot pe konmanse, i pou mor an nesan sa. Akoz mon dir ou mor an nesan? Akoz Maison du Peuple son legzistans, mon krwar i annan ase bann lenformasyon lezitim. Mwan, mon pa'n fer bokou resers lo Maison du Peuple, me selman mon'n demann en pe kestyon depi ler mon ti tande sa komite pe al fer. Mon pa pou al an detay lo la, mon pou dir zis de keksoz. Ler mon'n pas devan Maison du Peuple, mon'n war an 1979, le 5 Zen, Prezidan France Albert René ti met premye pyer fondasyon. Parey Prezidan Ramkalawan pe met bann premye pyer laba, premye blok, sepa kwa la. 79, 2 an apre koudeta, Prezidan René i met premye pyer fondasyon. E letan i ti met sa pyer, tou sa bann dimoun ozordi ki lo sa komite lenvestigasyon, kot zot ti ete zot? Zot pa konnen pour dir sa msye ti fer sa 1979? Me zot ti devret dir li pa mete. E pli tar, inogirasyon Maison du Peuple, ankor lo en plak i marke, ti le 5 Avril 1981, par Prezidan La Libye sa letan, Msye Chadli Bendjedid, ki ti en zanmi Prezidan René, dapre listwar. E mwan mon rapel, letan Sesel ti annan bon relasyon ek Libya. Okontrer, anbasad Libya ti laba Mont Fleuri, laba kot mon krwar pe kase pe fer en building la konmela. Mont Fleuri, zis lot kote semen, obor International School. Savedir Jerry i konnen ki pe dir. Libyan Embassy ti la. Sa bann dimoun ki la lo sa komite sa letan, kote zot ti ete letan Msye Chadli Bendjedid ti vini, ti vin fer inogirasyon Maison du Peuple? Zot pa'n konnen ti pour ki Maison du Peuple? Prezan i annan bann dimoun ki ti partisip dan konstriksyon Maison du Peuple. I annan detrwa ki ankor vivan, mon'n koz ek zot. I annan zanfan bann dimoun ki'n partisip dan konstriksyon Maison du Peuple, ki ti sa roy blok. I annan bann travay volonter, al dan library kot Maison du Peuple laba, i annan enn. Zot a war sa bann magazin kot sa bann Seselwa, zonm ek fanm, pe donn zot kontribisyon volonter pour kapab fer Maison du Peuple. I annan dimoun ki'n donn donasyon. In donn atraver Sekreter Zeneral, lenformasyon ki mon'n rode a. Msye Esme Zumeau, si mon pa tronpe, li trezorye, in anmas bann larzan, bann donasyon ki'n gannyen, e Maison du Peuple in ganny fer met debout. Ki lannen nou ete la? Sa Maison du Peuple ki'n egziste, i annan dimoun ki la dan sa komite ki zot in fer la, ki'n pas la dan Maison du Peuple. In asize, zot in pare la dan Maison du Peuple. Zot in ganny larzan ler zot ti vin rode. Zot in met lenz parti SPUP, SPPF, Parti Lepep. I annan zot ki'n ganny soutire. Ozordi zot lo sa komite. Nevertheless, nou, nou pa pran zot traka nou. Maison du Peuple i la pour tou dimoun antre, parey zot, zot in antre. Me lentansyon i kler. Now, i annan en bout lenformasyon ki mwan, mon very curious about, pour mwan montre Sesel ki lentansyon LDS. Ler LDS ti fek vin o pouvwar, tou propriyete bann later ki US ti annan ti ganny met kosyon lo la. Tou! Kote Maison du Peuple ti ete sa letan? E ICCS, ki ti fer bann legzersis pour determinen, investigate, si sa bann later ki US i annan, bann later ki'n ganny dan en bon fason, napa koripsyon. Be Maison du Peuple kot ti ete li? Pa i ti la, akoz depi 1981 son inogirasyon in ganny fer. Sa bann later US la se apre. Savedir Maison du Peuple ti still en asset United Seychelles. Sa travay se ACCS ki ti merit fer. Be akoz sa komite ki LDS in etabli, i pran sa enn, i kit ek li pour li fer, pour li investigate, in mont lo lipye ACCS. ACCS pa i annan en act, en lalwa ki fonksyonnen avek anba la? Eski sa pa ti a tonm dan son manda pour li fer? Ki LDS pe rode, mileage politik? Sa i montre nou i en legzersis malis pour paraliz US ki pe al dan eleksyon la. Zot fer sa la akoz zot konnen pour dir US annan posibilite pour li ganny son later prezan. Kekfwa US i a ganny larzan, i ava al dan eleksyon, zot fer malis. Lala vre kouler LDS. I annan en lot keksoz ki mwan mon anvi fer sorti ek Sesel la ozordi. I annan eleksyon 2020 ler ti fer. Mon bezwen met sa devan Seselwa. TRNUC ti an egzistans. E LDS ti pran tou bann outcome ki ti sorti laba, dan sa bann sesyon TRNUC, konman en seval batay pour zot fer zot kanpenny eleksyon. Pourtan lobzektif sa legzersis, sete pour war closure. Closure ki ozordi nou pa ankor war. Me ki nou'n war, LDS in servi mileage politik atraver TRNUC pour zot ganny eleksyon. Ler zot in vini, si zot lentansyon ti pour war closure LDS, zot in ganny eleksyon, zot la dan ladministrasyon, rekomandasyon, rapor, lalis perpetrator, tou i dan lanmen Prezidan Ramkalawan. Akoz eski ozordi i reste 4 semenn pour eleksyon, sa komite ki'n elekte pa ankor fer en travay lo sa bann dokiman, lalis perpetrator, nou pa konnen. Mwan mon konnen akoz kiryozite, akoz i pa ankor kapab fer sa. Rekomandasyon, akoz i pa ankor kapab fer sa. Prezan, sel keksoz ki'n fer pour li ganny mileage politik, e zot in ganny malediksyon tou, met de plak, kan non dimoun ki ankor vivan lo la, non dimoun ki pa fodre lo la, i lo la, non dimoun ki fodre pa lo la, i lo la. Sa de plak. Eski sa i en closure pour sa legzersis? Konmsi in fini ek sa LDS, zot pa enterese. Demerd ou bann viktim. Laviktim ozordi in vin viktim LDS ankor. Zot pa ni kapab apros sa bann dimoun. Mwan mon'n al practice. Mon'n ale, mon'n al fer en sesyon laba. Akoz ti annan en ensidan ki ti arive dan mon fanmir. In dir vin koz laverite, mon'n ale pour war closure. Mon pa'n war closure. Eski ozordi mwan, mon case Prezidan Ramkalawan zanmen pou get ladan. Akoz? Akoz i konnen toulezour Jerry pe koze, pe montre li kote son ladministrasyon i fek. Zot pa laverite. Zot in sey tou. Zot in vin la pour zot travay pour Seselwa, zot in anmenn en azanda, dir ek Seselwa, nou pou fer sa. Pri lavi pou desann, taks pou tire, lot, lot, lot. Zot pa'n fer. Kreol in war zot, i kont zot. Zot pa kapab vin devan Seselwa pour dir akoz zot pa'n fer pri komodite desann. Prezan, zot in asize, zot in kalkile. Ki mannyer zot pou rod en lot seval batay pour al dan eleksyon? Maison du Peuple, en building. Problenm kot i ete? I ek zot. Akoz zot ti dir osi ek Seselwa, bann Seselwa, ekout byen, Seselwa ki ti vin asiste zot bann rally 2020 avan eleksyon. James Michel, fodre vin demann pardon. Epi ki Prezidan Ramkalawan in dir dan plas James Michel vin demann pardon? Mon a les zot ekoute. James Michel i bezwen demann lepep Seselwa pardon pour tou bann soufrans ki'n fer. I pou bezwen demann pardon pep Pralinwa pour lafason ki'n detri zot lavi, pour lafason ki'n viktimiz zot, pour lafason ki'n anmenn sa politik ek nou, pa ek nou. E alor, li ki bezwen demann, me li Albert, li James Michel, sanmenm sa pli gran ipokrit ki annan, sanmenm sa boug ki koz plis manti, li i fer totalman lekontrer. Larepons kourt e senp, napa okenn warant ki aktiv pour aret Prezidan Michel. Alors, Prezidan Michel, parey nenport ant nou ki la, i lib pour li rantre Sesel e pour li kit Sesel nenport ler ki li i anvi. E napa personn, sa bann dimoun ki kriye ki fodre aret li, napa okenn sa bann dimoun ki'n met okenn case kont Prezidan Michel. Alors, petet mon ava kapab profite pour dir ek sa bann dimoun, olye dir mwan mon pa'n aret li, be si zot, zot annan en problenm avek Prezidan Michel, zot ale met en case, e met en case kriminel, e lakour i ava met restriksyon kot fodre met restriksyon, e apre sa, i ava ganny zize pour nenport keksoz. Si ou anvi, e ou ekri, e ou dir, be ale, al kordgard, kordgard i ouver 24 lo 24 li. Ni konze piblik i pa fermen. Sesel, LDS in bit vre. LDS in bit vre. LDS ti annan letan pour li travay pour sa nasyon. I pa'n travay. Anba son watch, in ariv tro bokou problenm. Akoz LDS pa'n al investigate sa ki pase Lasonpsyon. I lager ek building. En lager ki pa fer sans. Akoz zot pa fer komite pour al investigate leksplozyon CCCL ki'n fer nou bann dimoun soufer Desanm. Zis ler zot pe al antre dan Nwel, sa bann dimoun i perdi zot keksoz, sa bann dimoun i war zot lavi dan zot de lamantaz. Zot pa'n aksepte pour fer sa komite. Sa ti en komite ki zot ti merit fer e investigate sa bann problenm ki sa leksplozyon CCCL in arive. Zot pa fer. Akoz zot pa investigate, fer komite, investigate sa ki'n arive dan prizon sa Royaume? Sa i en nesesite. Prezidan, ki sa lot fwa i koz lalang, konnen ki dir? Dan prizon pa perdi ou drwa ou. Zis sel keksoz ou pa lib. Mon ti mete sa pti video. Dimoun in mor, i pa'n perdi son drwa a lavi. Sesel, get LDS mannyer i fonksyonnen. Sa kontra Travizory la, ki nou pe pey det, nou pa konnen lekel latet koson, nou pa konnen lekel ki pe benefisye. Enn ler gouvernman i ganny en bout larzan, enn ler i pa gannyen dan miting piblik, ki sa Msye Anse Aux Pins ti demande. Minis Derjacques i dir sa, Prezidan i dir en lot. Akoz zot pa kree en komite pour investigate sa? Akoz zot pa fer en komite ler lopozisyon US i anmennen dan Lasanble pour investigate sa Onorab ki ti pe ponpe rakor en boug? Apre Speaker i dir, in fer sa dan son souskripsyon, pa tonm anba responsabilite Lasanble. Ki mannyer biro MNA dan distrik pa tonm anba responsabilite Lasanble? Selman larzan pour fer biro fonksyonnen, i sorti dan biro Lasanble, i sorti dan kont Lasanble Nasyonal pour donn sa Onorab pour fer marse son biro. I pa tonm anba responsabilite Lasanble? Sa ti'n devret investigate. Prezan zot met li ankor la, mank respe dimoun Larivyer Angle, pour vot pour en boug ki'n fer en nis parey, ki antisosyal. Zot pa investigate sa? Sesel, get LDS mannyer i fonksyonnen. Zot pe anmenn nou dan en direksyon kot nou pou perdi. Akoz zot pa investigate paspor sa zonm Sinwan ki'n gannyen, ki annan fo paran kot imigrasyon? Akoz zot pa fer sa? Zot investigate Maison du Peuple, kan tou zistwar i kler, zot pa aksepte. Se la LDS mannyer i fonksyonnen. In fini bite, napa mileage politik pour li, i sey target Maison du Peuple. Maison du Peuple, dapre resers ki mwan mon fer, son non i kler, akoz SPUP, Seychelles People United Party, SPPF, Seychelles People Progressive Front. Apre Parti Lepep, i annan people menm ladan. La, i United Seychelles lo dernyen ler. Si i apel Maison du Peuple, i annan en rezon. Akoz toultan in annan people, people, people. Me sa bann people la, i annan ki'n ganny byen pase. Ozordi zot lo kote LDS, parey mon dir, prezan zot lo komite, i annan ki maltrete, zot pa'n delivre anver sa nasyon Seselwa. La zot problenm kot i ete, zot in fail. Now, mon a dir bann dimoun LDS, pa vot pour LDS. Akoz LDS in anbet zot. Ozordi, problenm si zot war LDS i annan la, challenge Ramkalawan, li ki'n lalang tou sa lalang ek zot. Li ki'n servi zot. Napa personn dan US ki'n servi zot. Maison du Peuple pa'n servi zot, okontrer, in ed zot. Mon poz sa la. Alor, pep Seselwa, get byen sa voyaz ki zot pe al elekte o pouvwar. Me mon sel keksoz mon anvi dir avek zot, pa zanmen elekte Wavel Ramkalawan ankor o pouvwar. Piske sa boug i en manter, sa boug in tray nou, sa boug i enzis, sa boug i kas lalwa, sa boug i en diktater, i en dimoun ki fer bann komann pour li manipile tou dimoun. Vote him out, tir li. Vot en lot in. Sa lot ki nou vot in, apre nou a konnen si i pe mal fer, nou a tir li ankor. Si ou le knock out, i senp. Vot Herminie in. Sa i ava apel en knock out. Senp ke sa.